lampu ada khaddamnya ya Habib. Antum kapan perlu panggil khaddam ini, dia nurut sama antum. Dia nurut sama yang megang lampu ini. Ini hadiah buat antum dari anak-anak ngerasa umurannya nggak lama lagi. Meninggal. Dibawa. Ini lampu dibawa, dites sama nih Habib. Masih di Mekah nih. Dites. Suruh keluar. Keluar ini jin. Jadi kayak Aladin tuh emang ada kayak Aladin begitu. Ya. Jin nurut. Dia bilang, "Syuf, yal jan, hey, wahai jin, ana mau minta permintaan, ente bisa gak? Insya Allah," kata dia, "saya akan kabulin." Minta apa antum? Dia mau tes yang paling, dan jin ini punya kemampuan yang dahsyat ya. Orang-orang yang tahu jin pasti tahu itu. Dia bilang, "Tolong bawakan ana satu peti harta karun Persia yang ada di lautan Persia." Coba itu bisa gak? Ini jin ngilang. Dia langsung ambilin satu peti begitu yang isinya tuh barang-barang berharga manusia. Dihadirin di depan dia. Ana pernah ngomong sama orang mantan kejawen, beneran kayak gini ada. Saya dulu kejawen, Bib. Saya dulu hobi, jin itu dahsyat kata dia. Punya kemampuan yang sangat-sangat luar biasa. Orang bisa goyang akidah. Makanya banyak orang yang makanya musyrik lepas sama Allah. Gitu. Tapi ini bukan dari masalah musyriknya, tapi memang dia punya kemampuan itu. Jin itu, lihat jin Ifrit di zaman Nabi Sulaiman bisa mendatangkan singgasana dalam waktu yang sekejap. Memang begitu jin, memang dia punya kemampuan dahsyat. Akhirnya jin ini datangin satu peti dari Persia, masih basah nih petinya. Subhanallah, dilihat sama dia bener, ini bandanya banyak banget nih barang-barang ini. Akhirnya kata Habib tadi, ana cuma ngetes doang, balikin lagi. Dibalikin lagi tuh peti, ente masuk lagi ke tempat ente, ke rumah ente, dibawa. Pulanglah dia dari Mekah ke Hadramut.